Ya, kita sudah terhubung dengan penelpon pertama. Silakan, passwordnya Lauik Wet Coffee. Kopi, kopi kik Raden butuh hadiah-hadiah kuis monde ko kini ko. Apa? Anda bisa menggunakan bahasa Indonesia? Amak ang deng. Amak ang jalan maengkang-engkang, kanai lampang dek apak dang. Hah, yo kurang aja lah muncuang uni ko yo. Ayah gau pai ka pulau kanai pukau, pulang-pulang abih pitih liau. What? Babaleh cakak kan? Aden tahu gau ado masalah pribadi jo den, cuman. Apo? Ndak giko caronyo doh. Woi, ang dulu janji ka den kecek ang 2 tahun sudah ang marantau, ang pulang ka ang nikahi den. Kini ruponyo, lah sukses ang mambaok acara kuis tu, ang lupoan den. Dulu, waktu den baru-baru marantau, baa kok acok kau di panggilan lain? Itu den nanyoan tugas ka kawan mah. Kalau gau nio carito yang happy ending, jalani prosesnyo, jan narimo hasil. Baa kok harus diakhiri lo? Oke, emang aden salah, tapi aden akan lah minta maaf. Yo, tapi kini lah talaik kau tu. Oh gitu, talaik. Jadilah, aden ndak lo ka mamaso doh. Kalau emang itu pilihan ang, taruihanlah, ndak baa di den doh, aden ikhlas. Yo baa lai, surek gugatan cerainyo lah talanjur den urus. Oh, lah baurus. Iyo, ndak ado apo lo tu, den tahu lo nyo, den ko utaknyo manangah, den ko tengak, jadi ndak pantas diperjuangan, ndak pantas dipertahankan, lapehan se lah apo lo tu. Iko bukan masalah ndak pantas atau baa, cuman agau tu nampak dek den ndak maragoe den sabagai laki, muak den jaleh kau. Yo, carai lah den, kan ndak ado den akan tu mah. Yo kan kau lah kau. Tu, mangajang siko lai, jo cabut lah kalua tu lah. Iyo, den ndak lo betah siko tu. Oh, tunggu lu. Cikotok ameh den di ma kau latakan? Tu mah lai di lamari itam tu, baok lah. Ndak dulu den gaduah tu. Den baok yo? Yo, baok lah, kalau den guno itu. Ayolah, minum lah den saketek lah. Ndak puaso ang setan. Lah rayo lah ari kini dek ang ah. Nan awak ndak jo bisa sobok jo urang gaek awak tu. Kita pasti bisa, bro. Iyo, mungkin awak masih mudo, masih talok nan rindu. Gaek awak baa? Mudah-mudahan ndak pulang anak kalera tu salamonyo. Kalau nyo pulang manggaduah, nyo masih pangangguran. Ang bayangan se lah. Anaknyo gagah monde ko, ndak ka taragak gaek den jo den. Jan tasingguang ndak, bro. Ang pangangguran, kalau pulang ka manyusah jang nyo. Eh, baa tadi? Aden pangangguran ko bukan karano den pamaleh karajo, iyo ang. Aden ko basidakah lowongan karajo untuak urang yang ndak ado karajo. Jadi, dengan sidakah ko mudah-mudahan razaki den dilancarkan. Jan sasalah ang lai. Ah, iyolah sasek. Pailah pulang kampuang salok nah, terobos saja lah anjing. Jan egois monde tu ang, bro. Lah bisa ang manjamin dengan ang pulang kampuang ndak ka mambaok corona ka rumah ang tu. Jan waang tu nan ang pikia, nan tekek kapalo ang ko. Iyo. Maafan den, bro. Ah, tu iyo ang tu, hug me, brother. Aden sayang ka ang. Homo ang setan. Makan abang tu banyak bana, panek den mamasak, Bang. Tu makanan anjiang nan datang sinan, Bang, laluan je tu. Kurang-kurangilah porsi makan abang tu yang biaso anam kali, kini jadi tigo kali sahari banyo. Iyo, ndak ado niaik den mangurangi porsi makan den doh, Bet. Rencana akan ditambah jadi 10 kali sahari mah. Abang kalau nio jadi kabau, jadi jaleh se lah, Bang. Lebih tepatnyo, aden ko anak kabau yang sadang manuju manjadi induak kabau. Amit, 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 aden ndak nio punyo laki kabau monde ko doh. Mati se lah, aden ndak ka masak-masak anu, Bang. Ndak ka mati, Bang, ndak makan, ndak anti lah, daripado den punyo laki bantuak kabau, ndak katuju dek den monde tu doh, Bang. Gaya kau ko ha. Kamari kau ha. Rancak kau masak untuak den kini gulai kambiang samo cubadak, daripado den ancuan rumah ko rato sadolah jo badan gadang den ko ha. Lai kau danga den mangecek ko. Ha, kama kau ko? Ha, masak atu iyo tu, mantap tu, masak banyak-banyak sakuali tu yo. Panuah ha lai tangah kau tu. Anak kabau den kini. Urang lain lah sibuk shopping-shopping online. Nan aden masuak induak kabau aja di rumah baru ah. Mandongkol kau ka den. Den ancuan rumah kau. Den masakan gulai kapuyuak. Sananyo aku maajak kamu kamari, ado nan nio aku kecekan ka kamu. Tapi ndak jadi doh, beko cangguang awak kalau basobok. Secara awak kan lah lamo bakawan gitu, ya kan? Apo lo tu, kau sabik se lah ka den, aden ko mah. Iko soal perasaan sabananyo. Jan kecekan kalau kau. 10.000, 10.000, 10.000, pulsa, pulsa, pulsa. Oi, balilah, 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 eh, dah ampia manjawab. Perasaan ko doh. Kan ado yang mau bali pulsa, den ko agak lagi, ya. Berjalan seiring dengan waktu. Yo, yo, tapi kan kau tahu, amak kau jo amak den tu baradiak kakak, ndak mungkin awak bisa manyatu doh. Emang iyo. Tapi kan aku jatuh cintanyo ndak ka kamu doh, Ucok. Ni, minta karupuak saketek ni. Iyo, ambiaklah. Buliah kan? Aku cintanyo tu samo si Boy Kape. Ayolah, makasih ni. Kawan kamu tu, atau kamu kan yang acok garok-garok lancik tu, lain pesonanyo nampak dek aku. Kalau buliah, minta nomor ciek, ha. Sero lo manih, lamak. Makasih, Ni. Oke, makasih banyak untuk Uda Uni yang lah menonton video dari Haji Daber. Jan lupo di-subscribe, like, dan di-komen yo. Oh iyo, untuk video selanjutnyo ambo akan mambuka sesi baco komentar. Jadi, untuk Uda Uni yang ingin batanyo-tanyo atau nio komentar dibacoan, silakan ditulis di kolom komentar. Di next video akan ambo sadiokan wakatu mungkin 5 minik untuk mambaco komentar dari Uda Uni, oke? Tetap support akun ambo yo dengan men-subscribe channel YouTube ambo, samo follow Instagram ambo @ajidaber. Tu halaman Facebook ado pulo Haji Daber. Oke, makasih Uda Uni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.